Dobry wieczór Państwu. Prosto ze studia koncertowego imienia Agnieszki Osieckiej przy ulicy Myśliwieckiej. Witam bardzo serdecznie słuchaczy Radia dla Ciebie, no i widzów, którzy oglądają nas za pośrednictwem strony internetowej i naszego kanału YouTube. Proszę Państwa, dokładnie 42 lata temu, 16 października 1978 roku o godzinie 18.18 nad Kaplicą Sykstyńską wzniósł się biały dym obwieszczający wybór nowego papieża. Był nim kardynał Karol Wojtyła, pierwszy papież Polak i pierwszy Słowianin. Te prorocze słowa o tym pierwszym papieżu Słowianinie napisał 130 lat wcześniej nasz wieszcz Juliusz Słowacki. Napisał tak: pośród niesnasek Pan Bóg uderza w ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otworzył dom. Wybór Polaka, Karola Wojtyły na papieża, a następnie cały jego pontyfikat bezpośrednio przyczyniły się do obalenia komunizmu w Europie Środkowo-Wschodniej i powrotu wolności i demokracji w tym regionie świata. A Karol Wojtyła, o tym wszyscy wiemy przecież, był człowiekiem niezwykłym, kapłanem, przywódcą duchowym o niezwykłej charyzmie, o niezwykłej sile, ale także wybitnym dyplomatą i politykiem. Ale był także, a dziś dla nas przede wszystkim, był artystą, niezwykle wrażliwym odbiorcą sztuki i jej twórcą. Jego dramaty i poezje niosą uniwersalne przesłanie, które jest i będzie aktualne zawsze. Dziś dzięki naszym przyjaciołom, którzy tu w Radiu dla Ciebie często bywają, współpracują, pracują, chcemy zaprosić naszych słuchaczy do chwili refleksji i zadumy. Ten wyjątkowy spektakl, widowisko słowno-muzyczne Nasz Papież jest w całości oparty na wierszach Karola Wojtyły z muzyką Janusza Strobla. Poezja wielkiego Polaka, naszego papieża, stawia ważne pytania o sens życia jednostki, podejmuje próbę poszukiwania prawdy, miłości i wolności. W niezwykły sposób mówi też o problemach współczesnego człowieka, także nam całkiem dzisiaj współczesnego. Spektakl jest kontynuacją wspaniałego projektu sprzed bardzo, bardzo wielu lat, projektu Janusza Strobla i wydania płyty Wielka Pani, Karol Wojtyła, poezję. Warto dodać, i powinni Państwo o tym wiedzieć, że kiedy Janusz Strobel wymyślił tę płytę i zaprosił do udziału między innymi Krzysztofa Kolbergera, to zyskał dla tego pomysłu akceptację samego Ojca Świętego Jana Pawła II i najwyższych władz kościelnych i w Polsce, i w Watykanie. To było w 1999 roku. Proszę Państwa, dość słów. Zapraszam Państwa na ten wyjątkowy koncert z udziałem wybitnych artystów. Wystąpią Włodzimierz Nachorny, Mariusz Fazi-Mielczarek, Paweł Pańta, Sebastian Frankiewicz. Wiersze Karola Wojtyły czytać będą Dominika Ostałowska, Agnieszka Radzikowska i Jarosław Gajewski, a usłyszymy także śpiewającą Nulę Stankiewicz. Całość swoją opieką artystyczną objął kompozytor, twórca tego wieczoru, wybitny gitarzysta Janusz Strobel. W tym momencie byłyby tutaj gromkie brawa, ale jesteśmy sami w studiu imienia Agnieszki Osieckiej. A to wszystko z uwagi na szalejącą pandemię. I dlatego przypominam Państwu, przede wszystkim słuchaczom, którzy nas słuchają za pośrednictwem radioodbiorników, że można także artystów oglądać, bo tu publiczności nie ma. I mogą nas Państwo oglądać na stronie internetowej Radia dla Ciebie www.rdc.pl i w serwisie YouTube Radia dla Ciebie. I na koniec podziękowanie. Nasz koncert został zrealizowany we współpracy z Narodowym Centrum Kultury,
a cały projekt dofinansowany został ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, w tej chwili już Ministerstwa Kultury i Sportu. Proszę Państwa, zapraszam Państwa na nasz niezwykły wieczór, wieczór refleksji i zadumy. Jakże się mam narodzić? Czy pójdę światłem płynącym jak górski nurt? A będę mówił wyschło, wyschło łożysko potoku. I nagle się potknę. Nagle jak dziecko o wyciągnięty sznur, o myśl się potknę, o próg. Uderzy mnie w serce ta woda. Nagle odbierze mi spokój. Więc muszę pytać o źródło. Chyba że starczy pójść z nurtem. Nigdy nie stanąć, nigdy nie oprzeć się fali. Czy oprzeć się znaczy już wyznać? Może naprzód kształtuje się myśl, może naprzód rodzi się znój, jakbyś drzwi otwierał pod prąd i pod prąd przywiązujesz łódź. Wystarczy niewielki palik. Czy muszę być myślą we wszystkim i zawsze do końca? Czy nie wolno mi myśleć dla siebie i tylko na swój użytek? Czy nie wolno mi nigdy pomyśleć, że jestem ciekawym zjawiskiem, a ciągle muszę pamiętać, że jestem przygodnym bytem? Jednak prawda jest we mnie i musi wybuchnąć. Nie mogę jej odepchnąć, bo bym odepchnął sam siebie. Thank you.
światło przebijało zwolna poprzez zdarzenia codzienne, do których przywykają od dziecka oczy i dłonie niewieście. Lecz zwolna w tych samych zdarzeniach taki blask się odsłonił niezmierny, że dłonie się same związały, gdy słowa zgubiły swą przestrzeń. Mój synu, w tamtej mieścinie, gdzie ludzie znali nas razem, mówiłeś do mnie matko i nikt nie przejrzał w głąb mijanych dnia każdego zdumiewających zdarzeń. A życie twoje się zlało z życiem ludzi ubogich, do których chciałeś należeć przez ciężką pracę rąk. Lecz ja wiedziałam, że światło, które snuje się w owych zdarzeniach, jak włókno iskry głębokie pod korą dni, jest tobą. Nie było ono ze mnie. A ileż więcej miałam ciebie w tym blasku i w tym milczeniu, niż miałam ciebie owocu ciała mojego i krwi. Dzieci dorastają znienacka przez miłość i potem tak nagle dorośli, trzymając się za ręce, wędrują w wielkim tłumie. Serca schwytane jak ptaki, profile wrastają w półmrok. Wiem, że w ich sercach bije tętno całej ludzkości. Trzymając się za ręce, usiedli cicho nad brzegiem. Pień drzewa i ziemia w księżycu. Niedoszeptany tli trójkąt. Mgły nie dźwignęły się jeszcze. Serca dzieci wyrastają nad rzekę. Czy zawsze tak będzie, pytam, gdy wstaną stąd i pójdą? Albo też jeszcze inaczej. Kielich światła nachylony wśród roślin odsłania w każdej z nich jakieś przedtem nieznane dno. Tego, co w was się zaczęło, czy potraficie nie popsuć? Czy będziecie zawsze oddzielać dobro i zło? Thank you.
To, co odbiera życiu i różnorodność, i powab, i smak przygody wielkiej, i spontaniczność, i oddech. Jak ciasno jest w twoich formułach, pojęciach i sądach, które są treści zagęszczeniem, a treści zarazem tak głodne. Mam we mnie bariery tej, bo bardzo potrzebna wszystkim. Każda droga człowiecza prowadzi w kierunku myśli. Ty się nie męczysz miłością, która cię wciąż zalewa. Oto plama entuzjazmu, plama powabna i płytka. Gdy wyschnie, czy czujesz pustkę? Między sercem a sercem jest przerwa, w którą wchodzi się bardzo powoli. Wówczas wzrok się oswaja z barwą, a ucho z rytmem. Więc kochaj, idąc w głąb i docierając do woli, by nie czuć ucieczki serca i myśli męczącej kontroli.
matce mojej. Nad twoją białą mogiłą białe kwiaty, życia kwiaty. O ileż to już lat było bez ciebie, duchu skrzydlaty. Nad twoją białą mogiłą od lat tylu już zamkniętą spokój krąży z dziwną siłą, z siłą jak śmierć niepojętą. Nad twoją białą mogiłą cisza jasna promienieje, jakby w górę coś wznosiło, jakby krzepiło nadzieję. Nad twoją białą mogiłą klęknąłem ze swoim smutkiem. O, jak to dawno już było, jak się dziś zdaje malutkiem. Nad twoją białą mogiłą, o matko, zgasłe kochanie, me usta szeptały bez siłą, daj wieczne odpoczywanie. Duch przesunął się nagle, a ciało jeszcze zostało na dawnym swoim miejscu. Dlatego ogarnął mnie ból i trwać on będzie tak długo, aż nie dojrzeje ciało. W duchu znajdzie pokarm dla siebie, a nie jak dotąd głód. To są chwile, gdy miłość boli, tygodnie, miesiące, lata. Język i podniebienie jak korzeń suchego drzewa, wargi odarte ze szminki. Prawda długo gruntuje błąd. Jednak suszę całego świata nie ja odczuwam, lecz on. Zatrzymaj przez chwilę wzrok na kroplach świeżego deszczu. Od
to w nich skupia swój blask cała zieleń wiosennych liści. Także wszystkie prawie ciążą w kroplach, w granicach się własnych nie mieszczą. A choć oczy twe pełne zdumienia nie możesz, naprawdę nie możesz, do dna otworzyć swej myśli, na pewno ją będziesz uciszał jak dziecię zbudzone ze snu. Nie oddzielaj się od blasku przedmiotów, droga moja. Pozostań w zdumieniu. Próżne słowa. Czyż nie czujesz? To przez nią właśnie jesteś tak głęboko w światłości rzeczy, że musisz w sobie szukać coraz z głębszej dla nich przestrzeni. Cierpienie uczyć mierzy się słupkiem rtęci. Podobnie jak ciepło powietrza lub ciał. A przecież trzeba inaczej wykrywać ich wielkość. Lecz ty zanadto jesteś osią swoich spraw. Gdybyś zdołała pojąć, że osią tych spraw nie jesteś, a ten, co nią jest, też nie znajduje miłości. Gdybyś zdołała to pojąć, po cóż jest serce ludzkie? Temperatura wszechświata i serce ludzkie. I rtęć. Są wątki splątane głęboko.
Kiedy próbujesz rozplątać, czujesz, iż musiałbyś wyrwać z nimi siebie. Więc tylko popatrz, zrozumiej, zbyt uporczywie nie wglądaj, by nie wchłonęła cię przepaść. Nie jest to przepaść bytu, ale tylko przepaść myślenia. Byt nie wchłania, on rośnie. Powoli zamienia się w szept. To myśl nabrzmiała istnieniem, to ty, to wszechświat, to Bóg. W przeciwnym kierunku czujesz, jak wszystko czepia się nóg i byt się sprowadza do punktu, a myśl wysycha jak step. Więc pracuj po prostu i ufaj. A w siebie wchodź na tyle, by wiedzieć o swej pysze. To już pokora. I raczej pilnuj woli. Uczuć gwałtownych wylew czasami tylko się zdarza i nie ogarnia Boga. Dojrzałość, zstępowanie do ukrytego rdzenia. Opadają warstwy wyobraźni, jakby liście zawarte w pniu. Wyciszają się takie komórki, którymi wrażliwość jeszcze się rozbudza, a ciało własną swoją pełnią dosięga brzegów jesieni. Dojrzałość, przybliżenie powierzchni do dna. Dojrzałość, przenikanie głębi, dusza bardziej pojednana z ciałem, bardziej śmierci przeciwna, niespokojna o zmartwychwstanie, dojrzałość do trudnych spotkań. Dojrzałość jest także bojaźnią. Kres uprawy zawiera się już w jej początku. Początkiem mądrości jest bojaźń, lecz spoczywa już na innych warstwach tej samej gleby. Nie jest już potrzebą ucieczki. Jest przestrzenią, którą mierzy się wielkość. Przenikamy do tej przestrzeni,
odchodzimy od tego początku i tak wracamy powoli. Dojrzałość jest bowiem w miłości, która przemienia bojaźń. Gdy znajdziemy się u brzegów jesieni, bojaźń i miłość wybuchną przeciwnym sobie pragnieniem. Bojaźń pragnieniem powrotu do tego, co już było istnieniem i wciąż jeszcze nim jest. Miłość pragnieniem odejścia ku temu, w kim istnienie znajduje całą swą przyszłość. W nas, patrzących ku brzegom jesieni, zmaganie przebiega wzdłuż tego podziału, jaki każdy człowiek w sobie nosi, gdy ciało wciąż w nim stanowi przeszłość jego własnej przyszłości. Każdy, gdy swej własnej przyszłości nie potrafi łączyć ze swym ciałem. Nie chciałem wziąć. Zbyt długo we mnie waży się ból. Zrazu przyjęty dość słabo. Waży się w wyobraźni i toczy zwolna jak mól. Jak rdza zużywa żelazo. Ach, wypłynąć z nurtu ukrytego i przejść poza ból i przedsmak. Jest życie proste i wielkie. Jego głębia nie kończy się we mnie. Rzeczywistość bardziej jest wspaniała, niźli bolesna. Zrównoważyć to wszystko nareszcie gestem dojrzałym i pewnym. Nie wracać po tyle razy, lecz iść i dźwigać po prostu w równym odstępie godzin tę całą subtelną strukturę, która w granicach mózgu tak łatwo przemienia się w rozstrój. A sama w sobie zmęczeniem jest bardziej niż bólem. I może bardziej być z nim niż z sobą tylko, bardziej być z nim. Odsunąć grozę spraw na tyle, by wystarczał zwyczajny czyn.
kiedy ktoś zobaczy listek na wietrze albo krople rosy i wie, że one są, bo są konieczne. Choćby się oczy zamknęło, marzyło na świecie, będzie tylko to, co było, a iść uniosą dalej wody rzeczne. Wiara jest tak, że jeżeli ktoś zrani nogę kamieniem i wie, że kamienie są po to, żeby nogi nam raniły. Patrzcie, jak drzewo rzuca długie cienie i nasz, i kwiatów cień pada na ziemię. Co nie ma cienia, istnieć nie ma siły. Co nie ma cienia, istnieć nie ma siły. Choćby się oczy zamknęło, marzyło na świecie, będzie tylko to, co było, a iść uniosą dalej wody rzeczne. Nadzieja bywa, jeżeli ktoś wierzy, że ziemia nie jest snem, lecz żywym ciałem i że wzrok, dotyk ani słuch nie kłamie. A wszystkie rzeczy, które tutaj znałem, są niby ogród, kiedy stoisz w bramie. Wejść tam nie można, ale jest na pewno. Gdybyśmy lepiej i mądrzej patrzyli, jeszcze kwiat nowy i gwiazdę niejedną w ogrodzie świata byśmy zobaczyli. Niektórzy mówią, że nas oko łudzi i że nic nie ma, tylko się wydaje. Ale ci właśnie nie mają nadziei. Myślą, że kiedy człowiek się odwróci, cały świat za nim zaraz być przestaje. Jakby porwały go ręce złodziei. Na obce nam rzeczy, a jesteś przecież jedną z rzeczy wielu. A kto tak patrzy, choć sam o tym nie wie, ze zmartwień różnych swoje serce leczy. Ptak mu i
drzewo mówią: przyjacielu. Na barki muzyki złóżcie losy świata. Niech wypłynie na morze rąk rybaczy korab, w korabiu mistrz uśpiony. I cóż, że harfy spojenia chrzęszczą, i cóż, że łodzi wiązania woda zalewa. Lud stał w krużgankach, było z wieczora. Księżyc, samotny rycerz, wśród chmur się przedzierał, zadudnił grzmot w oddali. Cisza. Słyszałem dzwonienie samotne od bielan. Wśród chat się echo niosło. Księżyc chłopom ściany powielał, nitki przerzucał przez krosno. Plotą się w księżycowym świetle melodyjne wiersze, jak się plotą warkocze dziewczęce. Muzyko, która wytryskasz z konch, która napełniasz niebo, która z dziewięciu słońc głosisz chwalbę. Muzyko glebo, obsiana pszenicznym ziarnem, a z ziaren kłosy wyrosną na chleb, na kłośny szum. I będą szumieć łany, i będzie mówił Bóg. Tulę spocone końskie szyje, tulę gorące chrapy. Biedne zgonione zwierzęta, tabunie rumaki. O muzyko, harmonio, muzyko. Lud stał u bram, z łąk się podnosił opar. Ojcze, niech znów się wzniesie ten święty obłok, święty jak żytni chleb w rękach polskiego chłopa. Ojcze, któryś jest miłość i dobro. I naród szedł do świątyń, otwarto kościoły. Muzyka ścian jest wieczna, muzyka świec jest płowa. Naród szedł dołem, górą wchodziły anioły. Organ na barkach szkarb się wspierał. Chwalmy Boga. Mój dzwon mosiężny leżał, muzyki czekał. Serce mi biło w piersi, serce czekało w dzwonie. Płynie przez piersi, przez dzwon wieczysta rzeka. Muzyko, opoczysty, mosiężny domie.
zaprzęgnę jarzmo wołów, wyciągnę cię na wieżę, dzwonię mosiężny mój, na wieżę zygmuntowską. Będzie nam razem wolniej, będzie nam razem szerzej. Uderzę sercem w piersi. Słuchaj, Polsko. Panie, jam sługa twych sług, mówi Szczepan. Panie, jam dzwon mosiężny, rozkołysz serce. Niech dzwoni dzwon, niech dzwoni nad dolą człowieka. Niech go kołyszą twe ręce. Ukamienował proroka Izrael. Dzwon tężał. Muzykę w siebie brał. Dniało. Ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która ze mnie przebiega ku innym. Aby wszystkich ogarniać w przeszłość dawniejszą niż każdy z nas. Z niej się wyłaniam, gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb. Pytam wciąż, jak go pomnożyć, jak poszerzyć tę przestrzeń, którą wypełnia. Pacierz wieczoru szepcze poeta. Prosi o myśli gotycki zasięg. Błaga o słowo cudu, efeta, by się rozwarły podwoje w czasie, żeby mógł słuchać w wierz minaretach wieczornych modłów w dziecięcej krasie i mógł wysłuchać mitu o słowie wśród tej wieczerzy, wśród barankowej. Słucham wieczornych zwierzeń ogrodu. Skrzypią jabłonie. Widzę cię, słowo. Wśród kondygnacji jakichś i wschodów siłę wstającą jak rajski owoc. Potężną w dziejach ludzkiego rodu. Niebu i ziemi, obu połowom obelisk wzniesion z hymnów i przekleństw. Obelisk mocny, trwający wiecznie. Rozpoczynamy drama o słowie. Rozpoczynamy głoszenie mitu. Jest w Księdze Świętej taka przypowieść. Jeden ją snycerz w żelazie wykuł. Że oto siebie w innej osobie rzeźbiarz natchniony w promieniach świtu wykował myśl swą i słowo swoje i dłutem zaklął spiżowym znojem. Rzeźbiarz wszechmocny,
słowa powstanie najprzedziwniejsze w promieniach mocy. I słowo Ojca jest ukochanie, cudem najwyższym wszechmocnych oczu i ciągłym siebie odpoznawaniem, światłem miłości, złotym przeźroczem. Słowo się stało ciałem, ziszczeniem rajskich obietnic ziemskim nasieniem. Oto obelisk wrośnięty w ziemię, stygmatem stopy krzyżowej drogi. W niebo wrośnięty, w promienny wieniec, w koronie z róży, cierniami mnogiej. W słowie się stało nasze zbawienie, co wrosło w boskie i ludzkie progi. Obelisk święty krzyżowym mitem w ziemię pszeniczną wrósł i w błękity. O obelisku, coś wrósł w niebiosa, swych ramion krzyżem cierpiących rąk, coś z adamowej chudoby posad naczerpał kielich goryczy mąk, coś róże zaplótł na swoich włosach, cierniste róże matczynych łez. O obelisku, spójrz po tych tłumach, przeczystą różą drogi im umaj. W spowiedzi słuchaj tęsknoty ludu, pragnienie święte, wolność i miłość. I by nie zwodzić na pastwę złudom, w czasach trza dla nich uczynić wyłom. Trza się z popielisk dogrzebać chudob i krew przeczystą nasączyć żyłom. Odżegnać żertwą przekleństw wyrzeczeń, przemoc człowieka ponad człowiekiem. Takie jest wielkie to dziwne słowo, ta spowiedź serca, tęsknot pragnienie, jak krzak płonący, krzak mojżeszowy, jak krzepki w łanach książę i żeniec, jaki ten święty obelisk zgody, ramieniem w niebo, w ziemię korzeniem wrosły. Zaszczepić słowo tych ludów na obelisku w latorośl cudu. Darzy mnie wieczór lasów zwierzeniem, znosi mi myśli wieczorny powiew. Wizję ludzkości okutaj w brzemię i tę najświętszą prawdę o słowie, co jest miłością i wyzwoleniem, za którym tęskni zgnębiony człowiek. Tak modlitewną księgę zamykam w żelazne klamry o słowie wykład. Ojcze nasz, słyszę ostatnie słowa. Moce cudowne są w ludzkich modłach. Szepce ci modły najcichszy owad i matka nasza chórami rodna. I jest w tych chórach tęsknia i powab, miłość w pastuszych płonąca ogniach. Słowo jest Ojca umiłowaniem. Tęsknotą w słowach ludzkości. Amen. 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 Wystąpili Dominika Ostałowska, Agnieszka Radzikowska, Nula Stankiewicz, Jarosław Gajewski,
Włodzimierz Nachorny, Mariusz Fazi Mielczarek, Paweł Pańta, Sebastian Frankiewicz oraz znakomity kwartet smyczkowy, a był to program Nasz Papież autorstwa Karola Wojtyły z muzyką Janusza Strobla. Dziękujemy Państwu bardzo i teraz zapraszamy do refleksji i zadumy. Dobranoc.